Nā, ko tētahi atu take nui i āta matapakihia i roto i te hui a te Kāhui Rangatira ā-Iwi ko te Ture Reo Māori hou. Nā Rāhui Papa o Tainui ngā kōrero mō taua ture i ārahi, ā, nō muri mai i te hui i whakapuaki whakaaro ai ia ki a Hinerangi Goodman. Tini waewae tapu o te motu e! I muri tonu mai i te hiki o te kohu i te ata nei, ka whakaekea te marae nei e ngā kārangaranga ā-iwi, me te kāhui ārahi i ngā take nunui kei mua i te aroaro o te iwi whānui e takoto ana. Koutou ngā rangatira o te motu, haramai, haramai, haramai. Ko tētahi o ngā take nui ka wānangahia i te rā nei, arā, ko te pire reo. Tuatahi ko te whakamīharo ki ngā mahi a te Minita e whakapūmautia nei i te pire reo i roto i te whare. I tōna pānuitanga tuatoru, otirā i tōna whakamana mai i raro i te mana o te Karauna. Arā hoki te kōrero, mā tō reo e kīia ai koe he Māori. Te take kua roa te ao Māori e umere ana mō tēnei taonga kia whakaorahia anō, arā, ki tōna ake taumata e tika ana Hai ārahi i a tāua. Koia tēnei ko te āhuatanga kua, kua puea mai rā i roto i tēnei kaupapa. Ko te mahinga ngātahi o te iwi Māori me te kāwanatanga i runga i ngā, i ngēnei o ngā tikanga Māori, i runga i te tikanga o te reo. He taonga tēnei. Nā te kaha nui anō hoki o tēnei kaupapa whakahirahira, ko tērā kē, arā kia kaua e akiakihia mai e te kāwanatanga, e wai atu rānei tōna hīkoi. Otirā, kia waiho anō ki te ao Māori, arā, ōna tikanga. Taima tuatahi tēnei kua āta tīkarohia mai he te mana o tētehi minita ka tuaritia ki te hapori. Mahi nui tēnei. Rerekē, whakaaro rerekē rawa atu rā tēnei. Ā, ka mutu, e, e kite ana au, mehemea koinei te tauira, ko te painga, ko, ko te reo, otirā, ko te painga, ko ngā hapori i roto Aotearoa. Ko tōna manako nui kē, arā, kia riro mā te reo anō te reo e ārahi. Ko Hinerangi Goodman, mō Te Karere.